Kucing dikenal suka menggigit atau mengunyah tanaman. Meskipun mereka adalah karnivora, beberapa ahli percaya bahwa ini adalah cara alami kucing, membersihkan perut atau mendapatkan serat tambahan. Tetapi tanaman tertentu bisa berbahaya jika tertelan. Ini sering memicu perdebatan di kalangan pemilih hewan tentang apakah sebaiknya tanaman dibiarkan di sekitar kucing atau dihindari sepenuhnya. Sebagian pemilih kucing merasa tanaman di rumah tetap aman, asalkan tanaman beracun dijauhkan. Sementara yang lain lebih memilih untuk tidak memiliki tanaman sama sekali demi menjaga kesehatan kucing mereka. Menariknya, beberapa kucing lebih tertarik pada tanaman yang berbau kuat, seperti kanip yang memicu reaksi gembira.